Like, share and subscribe. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. معكم قناة أم يقين للمتوسط. جبنا اختبار آخر للسنة الثالثة متوسط. تفاعلوا أكثر لننشر أكثر من فضلكم. Likez، partagez et abonnez. الرابط النص تلقاوه في صندوق الوصف باش تحلوا معنا، نقراو le texte، les questions، نعاودو نرجعو نجاوبو. Quant à la chedda de Tlemcen, elle est spécifique à la mariée et elle est considérée comme la robe la plus luxueuse parmi les costumes traditionnels de la région de Tlemcen, dans l'ouest de l'Algérie, car elle se compose d'une large gamme d'accessoires vestimentaires et d'ornements. Et pour sa valeur artistique, esthétique et historique, l'UNESCO l'a classée parmi le patrimoine humain commun. Chedda veut dire tension. Certains expliquent ce nom par le fait que les fils d'or et les pierres précieuses sont ancrées avec une grande pression. L'explication la plus commune considérait que le port de cette tenue, selon Zahra, employée dans un magasin de vente de chedda, constitue un test de la patience de la mariée lors de sa nuit de noces, car elle doit porter cette robe qui pèse plus de 15 kg depuis le domicile de ses parents à celui du marié. La tenue se compose de 12 pièces coordonnées, notamment le chemisier, le caftan, la chéchia, la fouta, parsemée de plus de 50 variétés de bijoux traditionnels fabriqués à Tlemcen. Le prix de cette tenue peut atteindre plus de 60 millions. Chaque pièce nécessite plus de 4 mois de travail. Ce costume traditionnel remonte à la période précédant la chute de l'Andalousie et était une tenue réservée pour les princesses de la région de Tlemcen. Selon un guide du centre d'interprétation du costume traditionnel, ce costume traditionnel combine plusieurs civilisations. Le chemisier est arabe, la fouta est amazigh, le caftan ottoman, tandis que la chachia est andalouse. Voilà, ça c'est le texte sur la chedda. Et moi j'adore chedda. Chedda, c'est une tenue, elle est merveilleuse, elle est magnifique. Moi j'adore. Donc ننصح كل البنات ان شاء الله كي تتزوجوا الشده ما تراطيوهاش. دروك نروحوا نقراو les questions. Ce texte قال لك recopie la bonne réponse. Ce texte parle d'un plat traditionnel, d'un site historique, d'un écrivain célèbre ou d'un habit traditionnel. La chedda de Tlemcen est portée par les hommes, les jeunes garçons, les hommes mariés, les femmes mariées. 2. Pourquoi l'UNESCO a-t-il classé la chedda parmi le patrimoine humain commun? Réponds par vrai ou faux. La chedda est une robe traditionnelle qui est portée dans la région de l'Est. Selon Zahra, le port de la chedda constitue un test de patience de la mariée. La tenue de chedda est composée de 13 pièces coordonnées. L'histoire de la chedda remonte à la période précédant la renaissance de l'Andalousie. Relie le texte encore une fois puis complète le tableau suivant. Région de fabrication, poids et prix. Le texte خرج وتكمل هاد الطابلو. عندنا le prix de cette tenue peut atteindre plus de 60 millions. Cette expression signifie que cette tenue est à la portée de toutes les femmes. Cette tenue est réservée aux princesses. Cette tenue est gratuite. Cette tenue est trop chère. Recopie les deux bonnes réponses. عندك إجابتين صحيحتين تخرجهم. Par l'intrus. L'intrus يعني الغريب. Robe, chemise, tenue, costume, pomme, chaussures. Relève du texte un mot de la même famille que vêtements. Lis attentivement la phrase suivante, puis complète le tableau. Anna, les femmes de Tlemcen portent une robe luxueuse qui s'appelle la chedda. Adjectif qualificatif et complément du nom. Les verbes, mets les verbes de ce passage au présent. La chedda être une robe luxueuse que les femmes tlemceniennes mettent pendant leur fête de mariage. Accorde l'adjectif qualificatif entre parenthèses. La djellaba est une tenue traditionnelle algérienne la plus répandue en Afrique du Nord. L'accord de l'adjectif avec le nom. La production écrite, cette année, nous commémorons l'anniversaire du 1er novembre 54. Raconte 8 à 10 lignes comment vous célébrez cette date historique dans votre établissement scolaire. هنا يعني دالك le patrimoine ou دالك le récit historique. N'oublie pas de respecter les trois moments du récit, les préparatifs de la cérémonie, la célébration de l'événement, les émotions et les sentiments éprouvés. Anna, exposition de photos des Moudjahidines, chants patriotiques. Diffusée à la veille de la journée de la commémoration, organisation de la cour, etc. Lever du drapeau national à 8 heures, activités culturelles ludiques, projection d'un film vidéo portant sur un moment de la Révolution, débat avec les élèves, intervention des moudjahidines de la région, sentiment d'attachement au principe du 1er novembre, message à transmettre aux générations futures et amour du pays. Très bien. الآن نروحوا نشوفوا الأجوبة مع بعض. Alors النص كما شفتوا هنايا هضرنا على الشده، هضر باللي الشده هي tenue spéciale la région de l'ouest تلمسان، باللي l'UNESCO كلاساها في ال patrimoine humain commun، وصف لنا الشده باللي فيها 12 pièces، باللي فيها 15 كيلو، باللي تقدر تلبس 50 variétés de bijoux traditionnels، يعني وصف لنا كامل باللي الشده معناتها الشده او la patience، يعني العروس est-ce que تقدر تصبر. الصبر هو معنى الصبر، تصبر تلبسها من دارهم حتى دار العريس. وعطانا الاصل تاعها، وباللي الشده هي le chemisier arabe تاع العرب، الفوطه تاع الامازيغ، والقفطان تاع العثمان، donc la شاشيه اندلسيه. D'accord. Donc نبداو نشوفوا الجواب مع بعض. Est-ce que هنايا في هاد le texte هضرنا على un plat traditionnel، طبق تقليدي؟ Non. Un site historique؟ Non. Écrivain célèbre، كاتب؟ لا. Un habit traditionnel، un habit ولا un vêtement traditionnel تقليدي. La chedda de Tlemcen est portée par les hommes؟ Non. Par les jeunes garçons؟ Non. Par les hommes mariés؟ Non. C'est par les femmes mariées. النساء المتزوجات. روحوا ال vrai ou faux. Non. Pourquoi l'UNESCO a-t-il classé la chedda parmi le patrimoine humain commun؟ Alors, نجو لهنايا، ها هو l'UNESCO. بصح كي نروح نشوف قال لك et pour sa valeur artistique, esthétique et historique. L'UNESCO l'a classé parmi le patrimoine humain commun. Parce que كاين نقطة هنايا، donc الجواب نلقاه قدام. Pour, d'accord؟ Pour sa valeur historique, artistique et esthétique, l'UNESCO دارها في يعني كلاساها parmi le patrimoine humain commun. Très bien. نروح نشوف vrai ou faux. قال لك la chedda est une robe traditionnelle portée par la région de l'Est. خطأ، c'est la région de l'Ouest. Donc, faux. Selon Zahra, le port de la chedda constitue un test de patience. Selon Zahra, employée dans un magasin, elle constitue le test de la patience. Donc, c'est vrai. La tenue de chedda est composée de 13 pièces. Non, elle est composée de 12 pièces. Donc, faux. L'histoire de la chedda remonte à la période précédant la renaissance de l'Andalousie. نروح نحوسو، c'est la chute de l'Andalousie، ماشي la renaissance. La chute يعني سقوط أندلسيا، ماشي renaissance يعني رجوع أندلسيا. Donc, faux. نروحو هنايا نعمرو الجدول. La région de fabrication, c'est Tlemcen. Le poids, c'est 15 kg. راهي مكتوبة في النص. ها هي لا 15 kg. Le prix يعني الثمن تاعها هي لا 60 millions, plus de 60 millions. Voilà. نروحوا الجواب رقم 5. Le prix de cette tenue peut atteindre plus de 60 millions. Alors, قال لك هنا عندك زوج تاع les réponses, deux bonnes réponses تخرجهم منا. Cette tenue est à la portée de toutes les femmes. Non, 60 millions حاجة غالية، يعني ماشي أي امرأة تقدر تلبسها. Alors, elle est réservée aux princesses, oui. كتبها لنا في النص، قال لك elle est réservée aux princesses. Cette tenue est gratuite, خطأ. Cette tenue est trop chère, oui. Donc, هادو les deux bonnes réponses. Je barre l'intrus. Robe, chemise, tenue, costume, chaussures. هادو الألبسة, c'est des vêtements. Pomme, تفاحة هي l'intrus. Relève du texte un mot de la même famille du vêtement هو vestimentaire. راهي مكتوبة في النص، نروحو نشوفوها. ها هو la vestimentaire، vêtement vestimentaire، صح. Lis attentivement puis complète le tableau. Les femmes de Tlemcen. Quelles femmes؟ كان ينجم يكتب les femmes portent une robe. قال لك les femmes de Tlemcen، يعني حدد لنا، يعني عطانا معنى أكثر للاسم. Donc le complément du nom c'est de Tlemcen. Le complément du nom يجي بعد الاسم، ماشي بعد فعل ولا، لازم اسم كيما هنا les femmes، ونلقى de ولا pour ولا en ولا sans ولا باش نقول complément du nom. نروح نشوف l'adjectif، عندنا porte une robe luxueuse، donc هذه صفة. كيفاش دايرة la robe؟ Elle est luxueuse. Voilà. نروحو دروك نصرفو les verbes au présent. La شدة avec être. Être au présent: je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, ils sont. La شدة هي elle, donc est. Tlemcenienne avec mettre تولي mettent. Je mets, tu mets, il met, nous mettons, vous mettez, ils mettent. Voilà. هنايا قال لك écris correctement l'adjectif. On fait l'accord de l'adjectif avec le nom. Le nom هو الجلابة ولا une tenue plutôt، ماشي جلابة، une tenue. Une tenue c'est féminin. Donc traditionnelle، traditionnelle ندير deux L E، algérien راه يكمل بال ien تولي ienne، donc algérienne، répandue نزيد لها U E du féminin. Voilà. Donc, la djellaba est une tenue traditionnelle algérienne la plus répandue en Afrique du Nord. Je propose un titre, par exemple, La Chedda de Tlemcen. La Chedda de Tlemcen. Voilà. Maintenant نروحو la production écrite، تبع معاه. هنا كتبنا production écrite بسيطه، يعني اي تلميذ يقدر يكتبها. La célébration du 1er novembre. Chaque année, le peuple algérien célèbre la fête du 1er novembre en commémoration des martyrs avec l'hymne national. On lève les drapeaux algériens, les élèves exposent les photos de شهداء، الله يرحمهم، et les hommes s'habillent la قشابية et les femmes portent le حايك. باش يبينوا يعني النساء والرجال وقت الاستعمار كيفاش كانوا يلبسوا. Donc كل عام قلنا باللي الشعب الجزائري يدير الحفل تاع 1 نوفمبر، يحتفل بال 1 نوفمبر، نحتفل بذكرى 1 نوفمبر للشهداء بال l'hymne national اللي هو النشيد الوطني، يرفعوا العلم الجزائري، والتلاميذ يديروا des expositions تاع الصور تاع الشهداء et tout، والرجال يلبسوا القشابيه نسبه للرجال المجاهدين والشهداء واش كانوا يلبسوا، والنساء تلبس الحايك ويتمشوا في الطرقات. Voilà، هذا la production écrite على la célébration du 1er novembre. الى عجبتكم la vidéo ما تنساوش liker، partager et abonner، ونشوفكم très bientôt مع اختبار اخر.